Cungnung bik kan Pa kan Pathian, in duhdawt biktu, khui hmun khal i um, thil thleng hmuahhmuah thei thluhtu le thil thleng hmuahhmuah par i thuneitu, na siannak tel loin pakhat hman leitlun thil an cang lo. Na duhnak hlir cu a si lo nain na siannak i cangmi an si. Pa Pathian, tuini Thuthang ṭha kan hlawm khawm aw, kan ruat tlang thei hi na zaangfahnak a si. A ratu zate nunnak ah hmual nei zet i hna a ṭuan theinak dingah na zaangfahnak kan lo dil. Inn lam i sungkhat unau siseh, cun amah hna kan ṭuannak ciar khalah na kut neh hmuthiamtu le hleice in na thluasuah co ngahtu kan si ciar theinak dingah na zaangfahnak kan lo dil a si. Jesuh Khrih hmin in thla kan cam si, kan Pa kan Pathian. Amen. Tuni hi tawite in cang khat khi Ruth cabu te kan zoh tlang ding i, cang 1 ihsin cang 5 te lawng kha si ding i, Ruth cabu ka tumtahmi cu ziang si ti le tui kan zirnak ihsi in thazaang kan ngah ti men si lo khin, nanmah te Bible nan siar tik i lo bawm ding khi ka duh ruangah khan a si. I cun ah khan thazaang ngah ding lawng, i zin dang kan rel le, hi tawk lam tham ding lawng kha si lo in ti, hi lam tham ding khan kha thupi. I Pathian kan duhdawt tikah kan rel ṭheu, kan thinlung, kan ruahnak khal i kan duhdawt a ṭul. Ti Pathian thu hi ruat ding, hmun tampi ah ruat uh ti kha si, siar uh ti lawng si, ruat uh. Mirang cun meditate a ti ruangah kan ruah a ṭul. Cun kan zumnak hi khi kan sim thiam a ṭul, kan humhim tla a ṭul. Ti humhim ti tikah min si lo zong an sim tikah khan a si lo e, hitin, hitin a si ti kan ti sim fiang tik kal khan kim ko ding. Cun ah kan run zoh ding i mi te kha nan Bible le ka Bible siarmi a bang lo men thei. Tu kha kei Falam Chin Standard Bible kha ka hmang thlang i kan biakinn ah tla kan hmang thlang i, ziang ruangah ti le Bible study nak ah hin himi hi malte a ṭha deuh i keimah Mirang ka hmanmi thaw khin an nai aw deuh ruangah tla si deuh. Cun ah khan ka run siar ding i cang 1 ca ihsin cang 5 kha si ding i nan cang 1nak te lawng ka run siar hrih ding. Thuṭhentu pawl, lo le laireltu pawl in an uk lai san maw? Ruth bung 1nak si kan zoh tlang ding maw? Nan rak ready cia lo men thei, ka lo sim cia lo i. Laireltu pawl in an uk lai san ah hitin a si. Ram ah mangṭam, cucu paam kan timi maw? Famine. Khi a sakhawng pa chin kan pe ti, mangṭam a thleng. Cule Judah ram Bethlehem khuami pakhat cu a nupi le a fapa pahnih thawn Moab ram i ceng dingin an feh ti si. Khami te lawng kha kan vun ruat ta ding. A pakhatnak ah hi thil thlengmi hi ziang lai san i thlengmi? Thuṭhentu, laireltu. A ngai cun thuṭhentu, laireltu ti ai hmanin an hnaṭuan khi vun zoh uhla, tui Jephthah tivek, Gideon tivek, Samson tivek pawl kha laireltu, thuṭhentu kan ti tio. A san tu lai thuṭhentu vek an si maw? Si lo. An hnaṭuan sawn cu ziang si, runtu a si Bawipa in a hman. Israel mi pawl an ral pawl in an pal bet i harsatnak an pek, cumi sung ihsin runtu ah Bawipa in a pek. Thu an ṭhen ciamco lo. Tu tayayung kan ti mai pei cu ti thuṭhentu, thuṭhennak hmun i vek i thuṭhen ciamco khi an si lo. I curuangah thuṭhentu le laireltu ti i leh ai hman khin, runtu ti i leh hman khin a fuh deuh pei maw tiin ka ruat. Te, khalam cu kan tan ta ding i a thupimi cu laireltu, thuṭhentu pawl san i thil thlengmi a si. Cutikah cun nan vun ruat thei, laireltu san, thuṭhentu san ah khan ziangmi a si, non leuhleuh mi ti le cu siangpahrang an nei lo ti kha non leuhleuh mi a si. A hleice in ka run lo siarsak ding i hmun li ta, cang bung 17 laireltu maw, thuṭhentu bung 17 kha Ruth cabu hlan te i ummi kha vun zoh hnik uhla, cang 6nak ka lo siarsak ding. Culai ah Israel ram ah siangpahrang a um lo. Mikip in anmai mit ih dik an timi an tuah kha. Siangpahrang hruaitu, Pathian in siangpahrang pek kha a tum maw ti le a tum. Zo san in khi an pu bik Abraham hnenah a sim, Isaac hnenah a sim, Jakob hnenah a sim. Jakob hnenah tla cun na fa 12 sungin Judah kha siangpahrang miphun a si ding ti kha a sim. Bung Genesis maw, bung 49 cang 9 le cang 10 nan siar le nan hmu ding. Cun Moses san kan run thleng, cu khalah Moses in siangpahrang cu hiti, hiti na si ding an ti. Ram hman an neih hlanah siangpahrang i umtu dan ding kha a si. Pathian in siangpahrang pek kha a duhmi a si. Cun siangpahrang cun khui lamah mipi a hruai ding, Pathian duhnak ah. Curuang mipi Pathian duhnak a hruai theinak dingah Bible a siar ṭul ti kha Dan Peksalnak bung 17 ah khin Moses in in record sak, in ngan sak, Pathian i fialnak in. No? Ka sim duhmi cu hi laireltu san ah, thuṭhentu san ah hin runtu dinhmun in hruaitu ṭha maw kan ti mai ding, Gideon, Jephthah ti vek pawl, Samson ti vek pawl an nei nain siangpahrang ngaingai an nei lo. Hruaitu cu an nei. Te, siangpahrang ngaingai an nei lo. Pathian in siangpahrang pek kha a duh, hruaitu a duh. Siangpahrang an neih lo, hruaitu ṭha an neih lo ruangah mitin mikip an mai ṭha an timi kha an tuah a si mai. Mai ṭha, kan mai ṭha timi cu ṭha maw? Ṭha lo. Pathian hmaiah rak ṭha lo. Ziangah kannih cu sual i awn cia kan si tikah, sual sung i ummi, thlarau lam i mitcaw tuk, thlarau lam i cak lo, dam lo tuk kan si tikah khin ṭha kan timi cu Pathian hmaiah rak ṭha lo. Cu bung 18 ka run siar rang cang khat. Culai ah Israel ah siangpahrang a um lo ti ding i a hnuai lam i thil thlengmi cu thil ṭha lo a si. Pathian hmai thil ṭha lo a si. Bung 19 cang khat. Culai ah hitin a si, Israel ram ah siangpahrang a um lo lai ah ti ding i, cutin milem biaknak thuhla pawl kha kan run hmu ciamco ding, ṭhat lonak phunphun kan run hmu lala ding. Nan theithiam te aw. Siangpahrang a um lo timi thawi feh tla. Cun a cemnetnak, thuṭhentu a cemnetnak bung 21, cang 25, a cemnetnak hman i cemnetnak sin. Cutuak ah ziangtin a um. Thuṭhentu cabu, laireltu cabu kha ziangtin a khar. Culai ah Israel ram ah siangpahrang a um lo. Mikip in an mai mit i dik an timi an tuah cio kha khatin a cem. Cumi san ah khan, tui Ruth le Boaz le Naomi tuini i kan zoh dingmi pawl kha an um. Cutikah cun ziang si? Laireltu san, thuṭhentu san cu Pathian theih lo san. Mai duh dan i Pathian biak, mai duh dan i innhnen pehtlaih, mai duh dan i cangvaih caan a si. Cutikah an mai duh dan cu ṭhat lonak lamzin a si, thim khuazing a si. Curuangah thuṭhentu cabu ahcun Pathian in Israel mi pawl thu a ṭhen leuhleuh. Tio, nun a sim leuhleuh. Sal mi i kut hnuai ah Pathian nih a zuar leuhleuh. An au tikah cun runtu thuṭhentu a hei thlah men. Te, an au kha an sir aw si hlah kaw. An harsatnak ihsin an au men. San Pathian cu zaangfah lainatnak khat a si ruangah runtu, thuṭhentu a thlah. Cumi san a si tikah cun ziang si? Moses in a rak sim. Ka dung in tun a si le ziang a ti kha, van sangka kha ka khar ding lo le van ka thir vekin ka canter ding a ti. Van thir vek ka canter timi cu ziang si sim duh? Ruah ka surter lo ding ti a si. Yo, ruah sur lo cun ziang a thleng thlang? Paam a si. Mangṭam tla kan ti. Mangṭam thei lo nan um pang ah paam ti khan nan thei sawn men thei. Cui paam a thlen tikah cun Israel mi pawl hrangah cun buainak a si. Cule hitawk tui kan zohmi ahcun khui ram khalah a thleng ti le cu Israel ram hmanh ah khan Judah ram. Cule ziangmi khua ah? Bethlehem. Bethlehem i sullam cu ziang so? Sang inn, rawl inn ti a si. Beth ti cu inn, Lehem ti cu sang maw? Lehem. Bethel kan ti le cu El cu Pathian a si. Beth thawn kan tuai le cu Pathian inn. Bethel kan ti kha. El, Beth cu inn ti ai aw. Hebrew ṭawng nan thiam si cu. Hebrew wahara pakhat. Beth, house. Lehem, bread, house of bread. Sim duhmi cu khui khua khalah paam a thleng, mangṭam a thleng ti le sang inn, rawl inn khalah rawl a har thlang ti a si. Tio. Cucu ziang ruangah Pathian hmai an sual ruangah. Cule Pathian hmai an sual ti lawng si loin, Laireltu cabu thaw, Thuṭhen cabu thaw kan kom le siangpahrang an nei lo. Cule Ruth cabu thaw in kan vun peh ci ding kha Bible zir dan. Siangpahrang an nei lo i, cui siangpahrang an nei lo ruangah an duhduh an nung i, cu an duhduh an nun ruangah Pathian a thinheng i, Pathian in paam a thlenter tuk khi si. A san Ruth cabu khi vun zoh hnik uhla. Ruth cabu kha ziangtin a cem ding? Zo i hmin in a cem ding? David i hmin in. David cu Pathian i hrilmi siangpahrang. Saul cu Pathian i hrilmi si maw? Si lo. Pathian i siannak i a pekmi siangpahrang. David cu Pathian duhnak i Israel mi hnen i a pekmi a bang lo deuh. A siannak i a pekmi Saul, a duhnak i a pekmi David. Cule Saul cu ziang miphun i si in Benjamin. David cu Judah. Kha mi tu ka rel kha nan run mang lai maw? Pathian nih siangpahrang pek a tum tikah zo hnam hmangin pek a tum? Genesis bung 49. Judah. Saul kha cu an dil tuk hrat i siannak kha in nan um ti pek vek kha si. San David cu Pathian i plan a tumtah, a khuakhan, a duhnak sung i si in, Genesis lam i si in a khor rero mi a tumtahnak, a duhnak i si ra suakmi a si. Cui David cu hi Ruth cabu i thupi zet khal a si. A suak hrih lo. Yo, asinain Ruth cabu sung i minta mintami a simi Boaz, Naomi, Ruth an pathum i Pathian an pehtlaihnak, a hleice in Ruth le Boaz i Pathian an ṭihzahnak i ruangah thuṭhentu san i an ṭul bikmi siangpahrang a um lo, siangpahrang a um lo, siangpahrang an neih lo ti lo lo mi kha Pathian ṭihzahtu Ruth le Boaz hmangin Pathian nih kha a run pe ding ti ai si. Nan kai thiam tio. Cu ruangah si Ruth cabu ah sai lo tukin David kha neta bik ah in run ngansak. Cun Ruth cabu ngantu in Ruth cabu a ngan tikah a thinlung i tum zetmi cu laireltu san, thuṭhentu san i an ṭul tukmi siangpahrang cu mi tampi laireltu, thuṭhentu san ah mi tampi in Pathian an dungtun lai ah Boaz le Ruth cun Pathian ṭihzahnak thaw in ke an kar. Ziangtluk in Boaz in Pathian a ṭihzah? Nupi neihnak thu khalah khan Pathian dan vekin duhham lo zetin, "Aw Ruth, zanvar lamlam, zan ṭimpi ah ka hnenah na ra, lo ihpi thei ka lo si, ka lo sualpi thei, ka lo ihpi thei, ihpi ding khalin na ra, ti vek tluk ka nupi si dingin na ra, asinain ka hmanhmawh lo pei. Pathian in kei ai i a Cathianghlim ah Moses hmangin in pekmi ah kei ai i lo nei theitu sawn sungkhat unau dang a um. Cumi i a lo neih duh lo le kei in ka nei ding," tin Pathian i dan Bible vek khan nupi neihnak ding thu hmanah khan Boaz ke a kar. Cu lawng si loin lo i fanglep an ti i Pathian in Moses hnenah, "Nan lak i ummi mi harsa, nuhmei, ramdangmi, rei lo te sung nan lak i a cengmi khal siseh, kha pawl hrangah khan nan lo suak thairah pawl kha la thluh hlah uhla an hrangah tan hrim uh," timi kha Bible ah um cu. A cumi khal kha Boaz in a thlun kha an theithiam tio. Israel mi tam sawn in siangpahrang ṭha an neih lo ruang i anmah i duhnak lamzin an zawh i Pathian an thinheng lak lai ah Boaz cu Pathian i thupek lar lo fatete tiang khal thlun duhtu pa a si. Tui Pathian thupek lar bik cu ziang pawl si? Thukam 10 kan timi. Pathian dang nei hlah, tio, uire hlah, tualthat hlah, ti vek, mi thil va daw hlah, mi lem be hlah, ti vek pawl kha Sabbath ni a lar tukmi a si. Khami cu sim lo, a fate zetmi nupi pasal nei awknak, lo ram thu, a kha vek tiang khalah Boaz cun Pathian thu thlun a duh. Cu vek i Pathian thu thlun duhtu mi famkim cu si lo e, anih khal. Tui mi Pathian thu thlun duhtu le thlun rerotu Boaz mi lar lo hmangin Israel mi i an uar bikmi, an Pathian duhnak sung ihsi rung suak dingmi David, Saam 150 sungah Saam 73 lo le Saam 75 in ngansaktu. Tio, a hrek kan ti pei, Saam hi bung 150 kan nei tu. A hrek rori a bung zong in maw? A bung zong in a hrek rori in ngansaktu David. Cun Jesuh leitlun rundamtu khal kha David fapa ti kawh si cu. An uar zetmi David rung suahnak pu le pi ah an cang. Ruth khal kha Moab mi a si, ramdang mi a si. Asinain zumnak i ruangah na thihnak ah ka thi ding, na Pathian cu ka Pathian a si ding tiin a miphun, a Pathian, a nunphung pawl tanin Naomi i kaihhruainak, Naomi i Pathian thu a simnak ruangah a si cu zum um, Bible ah um lo aw, Bible ah um lo, a zum um ka ti men. Kha Bible i um tlan nan ruat ding i Naomi i influence ciah nehnak i ruangah si ding tiin Ruth hin Jehovah Israel i Pathian kha anmah Israel mi tam sawn aiin a zum sawn, a tlaihsan sawn. Ruth i nun mawi zia tla khi kan vun hmu ding. Suncaw te a tanmi hman a ni lo le a nu Naomi a hei ken timi te tla Bible in record sak a mak lo tuk nain kha khan an duhdawt awknak le Ruth i nun mawinak a langhter. A suncaw hlahmi te a pinu a pe ti tla kha kan hmu. Sile kan vun kir sal pei. Kha hinah hin mipa pakhat kha khui ram ah feh, Moab ah. Moab timi cu zo i cithlah an si? Israel thawn pehpar awknak an nei maw? Nei. Israel cu Jakob si khawh tio. Jakob kha Pathian nih Israel tiah hmin a thleng. Israel in fa 12 a nei. Jakob in fa 12 a nei. Jakob i pa cu Isak, Isak i pa cu Abraham. Abraham i unau i fapa cu zo a si? Lot. Lot le Isak cu first cousin an si. Tawan kuai kan timi si. Lot i fa a si Moab cu. Maw? Moab cu. Moab cithlahtu. Zo thawi an fa ti le a fanu thawi an fa. Mak ti uh law. Lot i tupa tluk khi si. A fanu thawi in an it tlang i cutiin fa an nei i pahnih. A fanu pahnih thawn. A khalam cu kan run tan ding. Cu ai thupi sawn cu Pathian nih fale Israel mi pawl nelrawn ah nan vun mang lai maw? Moses hohanak i an feh lai ah Moab ram an pal tum. Asinain Moab mi pawl in an sian lo. An sian lo tikah Pathian a thinheng i Moab mi pawl Israel mi lakah san 10 sung nan um thei lo tiin a kham, a camsiat hai. Asinain Ruth cu mitu kan rel vekin zumnak i ruangah camsiatnak kha pah tlangin Pathian in a cohlang. A cun kan zaten camsiatnak hnuai um kan si tio, Adam le Evi ruangah. Si lo maw? Adam le Evi ruangah camsiatnak sung ummi kan si ko nain Jesuh Khrih kan zumnak thawngin cui camsiatnak cu a hlo a si. Zumnak thupi ta. Zumnak ti cu ngaingai cun maw, rinhmang a si lo. Zumnak timi cu zum dingmi a um. Ṭhumawknak a um. Kannih cu kan zum dingmi kha Pathian thu a si. Lei le van sersiamnak khal i a hnget. Pathian i a hmanmi. Lei le van kilkhawinak khal i a hmanmi. Satan i thuneihnak, hell ram thuneihnak, sual i ṭawnṭemnak khal pahbal ti in phoihsak theitu Pathian thu. Cu zumnak timi cu zummi parah. Zummi cu amah Pathian a minung khal a si, a thu khal a si. Curuangah zumnak ti kha a raumi a si lo. Khalam cu kan tan ta ding i, cang hnihnak, cu pa i hmin cu Elimelek a si. Elimelek a sullam cu ziang ha? Mitu ka lo simi El ti cu ziang si ta? Pathian. E ti cu keimah. I ten maw Eli. Eli ti cu ka Pathian ti kha. Jesuh tla kha Eli, Eli tiin cross par a au kha nan vun mang tio. Ka Pathian, ka Pathian, ziangah so in tansan ti. Sam 22nak ta kha a kuka i Eli ti cu ka Pathian, Melek ti cu siangpahrang. Hebrew ṭawng nan zir aw kha. Melek ti cu siangpahrang. Elimelek ti le cu ziang si? Ka Pathian cu ka siangpahrang a si, ti ai si. Aw, Curuangah ti duhmi cu siangpahrang um lo san ah khan hi pa hmin a petu a hmin kan thei lo, a pa ih hmin cu in ngansak lo, Elimelek ih pa ih hmin in ngansak lo. Hi pa hmin a petu, a pa tla si thei, pu tla si thei, maw kan thei lo ih. Ziang a si khal le, hi pa hmin a petu khin siangpahrang Israel ah an neih lo lai ah khan Pathian hi ka siangpahrang a rak ti si cu. Te, cutin duh um zet. Asinain amah tu hi cun, hi Naomi ih pasal Elimelek hi cun Pathian ka siangpahrang ah ngai ah hmang deuh lo. Mai hmin nunpit lo khi kan um ti aw, nun. Mai hmin vek ih nung lo tam zet kan um. Kan thei ṭheu ko ding. Jonathan ti tla khi Pathian ih laksawng, Jehovah ih laksawng ti si. Sinain innsungsang hrang khalah hnok Jonathan an um ti aw. Pathian ram hrang khal le Pathian ih laksawng si lo. Harsatnak petu ti vek. Peter le John pawl arfi rin an kai ti vek kha kan thei pha. Yo, cule kei tla hi ka min Lalzomlian ti si. Pathian kan zom ti cu pehtlaih ti kha si. Relate. Pathian kan pehtlaihnak a tum ti si. Ziang ruangah in rak phuah ti cia cu ka thei lo nain. Cun ka pa min hi Ngun Hlei Khum ti si. Ngun ti cu sumpai, a hlei in kan khum ti si. A pa kha rak lian ih, a san amah tu, ka pa tu cu a lian lo. A hlei in a khum lo, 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 pastor a si tikah sumpai harsa. Mai hmin vek nung lo khi tam zet kan um. Hrekkhat le vom kai. Kan sungkhat pa tla kha vom kai ti si. Amah cun vom a kai lo. A hnaṭuan cu tu ih bel ti vek tete pawl kha tuah. Vom kai lo in bel ti vek pawl a kai si cu. Mai hmin nunpit hi a ol lo ngai. Mai hmin vek ih nun hi. Hi Elimelek khal kha ka Pathian hi ka siangpahrang a si ti cu a hmin cu sinain a nunnak zoh tikah khan Israel ram ah um in Pathian rinsan tein, "Oh, Bawipa nih in take care ding, ka siangpahrang a si si," a ti lo. A uknak sungah ka um ding a ti lo ih ramdang ah Pathian ṭihzah lotu, bia lotu Moab hnenah a va feh. Moab pawl ih an pathian cu Chemos an ti. Nan thei ding tu Baal ti vek, Chemos ti vek, Marduk ti vek kha Israel kiangkap ih ram dangdang pawl ih an biakmi an si. Khalam cu kan tanta ding ih, cunah cun Moab ram kha rei lo te sung um dingin maw, Mirang cun sojourner an, rei lo te sung mi hnen ih va ceng, va um kha sojourner an ti. Hi pawl khal kha, hite innsungsang hi Moab ram an va feh kha ṭhawn lanta dingah a si lo. Hram va bun hnget dingah a si lo. An harsatnak, an mangṭam, mangṭam lo le pam, piahtana phisinnak ding fangah a si. Asinain kan run zoh vivo ding ih, reipi um ding vek khin an cangvai. Cun a nupi hmin cu Naomi, Naomi sullam cu nan thei zo, Mirang cun pleasant, taya, nunnuam, lo le hni, lungawi kan ti paipai cu si. Cutin an fapa pahnih hmin cu Mahlon le Kilion a si. Mahlon ti cu dam lo zet ti ai. Kilion timi cu khi ṭawnṭai ti thotho kha si. Mirang cun frail an ti. Tahṭhimnak ah kuai ol ti vek maw? Kuai thei, kuai ol, cak lo, dam lo, a bang deuh tho. An fapa pahnih kha. Ka zum dan Israel ram kha an zunzai tuk ruangah khan pi le pu pawl in khai hmin kha an pe si thei maw? Cun khalam cu kan tan ding ih, annih cu Judah ram Bethlehem ih Efrat mi an si. Cule annih cu Moab ram ah an lut ih cutawkah an um lanta kha. A tlunah cun ceng dingin ti si. A hnuai ah cun um lanta. An um lannak a langtertu cu ziang si? A hnuai kan zoh ding ih nupi an nei timi kha kan run hmu leh ding. Nupi nei cu ziang si? Hram thuk zet ah bun an tum tiah. Khalam cu kan sim hrih lo ding. Cang 3 ka run siar pei. Cun Naomi ih pasal Elimelek a thi. Cule Naomi le a fapa pahnih cu tanta an si. Tawk hi ṭongfang kan hmuh leuhleuh mi cu tanta an si ti kha si. Naomi kha a fale pahnih telin an pasal an pa in tanta. Cuih hnuah khui ah tanta an si hrih ti le cang 5nak ka vun kan lawk ding. A fale pahnih kha an thi ih cuticun cunu cu ti si. Naomi ti si nawn, cunu ti si thlang. Cunu cu a fapa pahnih le a pasal in an tanta. Tanta voihnih kan hmu ti aw. Hmaisa cu a pasal in Naomi kha a tan. Neta cu a fale pahnih khal in an tan. Tanta mi a si Naomi hi. Asinain Pathian in a tanta lo. Yo. Thihnak hmangin tan awk lak i tan awk duh um lo tiang si. Thihnak hmang i tan awk. Tuah nan nu le pa ciar kha nan tan tio. Kawlram i nan nu le pa i Singapore feh, Macau feh, dinhmun in khui kan khual tlawng i tan, hnaṭuan ding i tan. Cu hman ol lo, mitthli cang hnak thawn nan um cu tlangpi thu in nunau pawl tla hi cu nan ṭah ben deuh i. Ol lo, a san cu ai turu sawn ciang si, thihnak i tan awk hi si. Asinain hi tantami Naomi hi Pathian in a tanta lo ti langnak ah ziang kan run hmu ding. Hmaisa bik ah Ruth. Yo, a hrang i rin um ṭeṭe, amah duhdawt tuktu nu vek rori in duhdawttu in a tanta lo. Lo le Pathian nih Ruth a penak hmangin Pathian in Naomi a tanta lo ti a lang. A pahnihnak ah ziang si. Ruth le Boaz hmangin Pathian nih fa le Naomi a run pe tluk khi si. Tu le a run pe tluk khi si. Tio, nan hmu. Cule cumi si in mitu kan relmi David ta rung suak a si. Cua. Khalam cu kan run rel tam nawn lo ning i te, kan caan a rei lo nak ding ah khal. Cang linak ah Moab nunau nupi ah an nei veve. Kha mitu ka rel kha. Rei lo te sung ceng dingin an vung. Cua, hitawk hi kan vun ti sim duhmi cu nan vun mang ding. Lot tla kha nan mang lai tio. A hmaisa ah cun Sodom le Gomorrah kiang ah a va um, neta a sungah a lut, a lut, a lut kha si. Curuangah leitlun le ti Pathian i uknak sung i kan um lo i, Pathian thawi fellowshipnak sung i kan um lo i, i ti, malte a lengah rei lo te sung ka va feh ding, voikhat te ka va san ding timi cun reipi sual sung i luhnak ah, camtanak, va um lantanak ah mi hruai si. Lot thuanthu khalah kan hmuhmi si, cule tuiṭum khalah si. Hmaisa ah ceng dingin, rei lo te va um dingin an ṭhawn, cang khatnak. Neta ah cun cang hnihnak ah an um lanta. An um lanta ti langtertu cu ziang si, nupi an nei. Asinain Pathian in Naomi le an sungsang kan ti mai pei. Um lanta, Moab i pil lanta ding a siang lo i ruangah Bethlehem lamah, Israel lamah khan a zaangfahnak kut a langter ti kha kan run hmu a si. Sual sung i kan pil lanta duh lotu bik hi amah Pathian a si. Sual sung i kan nomawk tuk, comfortable kan ti pei cu, hahdam zat i kan um duh lo biktu hi kan Pathian in duhdawt biktu a si. Ti. Curuangah, Pathian, cule hitawk hi kan hmuh theimi cu, himi pawl hmuahhmuah Pathian nih loudspeaker in, "Oh, nan Moab i nan feh kha ka duh lo, Moab i nan um lanta ka duh lo," a ti lo. Ziangmi hmangin, thil thlengmi tete pawl hmangin si Pathian ka duh, duh lo ti kha sim. Cua Pathian i cangvaihnak le Pathian i aw hi maw, aw ngaingai, audible kan ti pei cu hna i theih theih si lo. Thil thlengmi hmangin sakomi a sim ṭheu. Cumi kha. Cu a kut neh pawl, Psalm 19 tla kha van zoh hnik uhla, Pathian i mawinak, Pathian i cahnak, Pathian i thiamzia langtertu khi van arsi pawl an si cu. Aw an nei lo nain mi an sim cu. Cule khan thil thlengmi pawl, kan nun i kan ton, kan tehmi pawl khi so khaw Pathian i ṭongkam le Pathian i kut le ke le pawl a si. Cumi hmuh thiam ding khin khua kan ruat a, a ṭul, thla kan cam a ṭul, Pathian bomnak kha kan dil a ṭul. Hi Ruth cabu ah khin Pathian timi hmin kan hmu mal tuk, asinain Pathian a cangvai si. Yo, bung tin ah Pathian kutne kan hmu a si. Ruth le Boaz an biak awknak khalah khin Pathian i aw kan hmu a si. Pathian i aw ngaingai kan thei lo, sinain Ruth le Naomi biak awknak, Ruth le Boaz biak awknak, Boaz le Bethlehem khua ṭangṭha biak awknak pawl ah, cun nunau pawl i Pathian an thangṭhatnak pawl ah khin Pathian i kutne, Pathian i aw pawl kan hmu. Cumi kha hinah kan hmuh theimi a si. Cutiin kum hinah kan vun khaikhawm si le cang nga, Bible zan pakhat hrih. Tuni kan zohmi cang nga tio. Hi cang nga hi a mal bik kum ziat si? Kum 10. Cang linak i a cemnetnak hi va zoh hnik uh. Moab ram ah khan cule cutawkah kum 10 hrawng an ceng ti si. Curuangah hi cang 5 hi kum ziat a rei, a mal bik kum 10 kan ti mai pei. Ti. Ziangahtile a tlun lam i khi Bethlehem khua pam a thlen kha thla khat hrawng a thlen hnuah Moab an ṭhawn maw, thla thum a thlen hnuah an ṭhawn maw kan thei lo cu. Pam a thleng. Cutin an vun ruat ding i ka tla si thei. Ka sim duhmi cu cang 5 te kha kum 10 a si. A cang cang 6 a si in kan zoh a vivo a si le bung 4 tiang khi vun zoh uhla rei lo te sung a si. Tahṭhimnak ah bung hnihnak tla khi cu zan khat thu a si. Zan khat thil thu a si. Cu hmanah khan nazi malte sung si. Cumi kha cipciar zetin in ngansak si. Bible in ngansak dan khi khatin si. A caan le kum reipi khi cang hnih khat lawng a pe i, cun nazi malte kha cang tampi tla a pe. Kan dung nan vun mang lai maw? Siangpahrang uk hnihnak bung 13 kan zir ṭum ah khan, cang 4 fangte kha siangpahrang pa i nun zate, a nun pumpi le a uknak pumpi summary khaikhawm zawng in cang 4, 5 te a pe. Asinain cang 7, 8 lai kha cu Elisha thaw in siangpahrang pa an biak awknak rei lo te sung kha cang tampi a pe. Ziang ruangah, a thupit tuk i ruangah khan a si. Kha vek khan, tui cang 1 ihsin cang 5 cu kum 10 sung hrawng a thil thlengmi in khaikhawm sak. Asinain a neta kha cu rei lo te sung kha a si. Ti, bung 2, bung 3, bung 4 pawl tla khi cu rei lo te an biak awkmi tete cumi kha Bible in ngansak dan khi a si. Ca tawi zong kan vun rel a si le siangpahrang neih lo san ah Pathian an dungtun i, cui an dungtun zarah Pathian nih harsatnak kha a pek. Cule a pek hlanah Pathian nih, "Cuvek, cuvek he dung in tun seh, ka lo pe ding," ti kha Moses hmangin a sim lawng si loin Bible ah a ngansak. Ti, cutikah Pathian in rinum zetin nun a sim si cu kan theithiam deuh. Rinum zetin nun a sim i, cutiin sang inn, rawl inn rori khalah rawl a um lo e ti kha kan hmuhmi a si. Cutiin Pathian i a khamnak hmun lo le Pathian thei lotu, bia lotu hmun ah khan beunak an va hawl ti kha kan hmu. Cun, tivekin, hi innsungsang rei lo te ceng ding an vung, asinain ti rei tak an vung um, hram bun an tum, asinain Pathian i zaangfahnak in Pathian in Naomi kha i Moab ram tanta ding kha a siang lo i a thursuak i tanta a si ko, a pasal a fate an tan, asinain Pathian nih a tanta lo. Ti, cun kanmah lala khal tanta vekin kan feeling caan um men thei. Thihnak hi ruangah kan nu, kan pa, kan sungkhat unau harsatnak phunphun ruangah Bawipa hi kan lakah a um lo, kan hnenah a um lo, ka hrangah a si lo si ding e kan ti men ding. Asinain hi Ruth cabu hmang khin kan thei dingah kan nun i kan ton kan tehmi tete pawl vun zoh la Bawipa i kutneh, Bawipa i ṭhatnak pawl kha kan hmu sal ding. Bawipa hin in tanta lo. A hleice in Jesuh kan zum tla cun, Jesuh zumtu tla cu tanta kan si dah lo. Ziang ruangah Thlarau Thianghlim i cemcilmi kan si. Leitlun a cem hnu khalah a umnak hmun ah in hruai ding, in umpi ding. Cumi te kha tampi zir thei lak ihsin kha zat te kha kan run sim awk duhmi le thazaang kan pek awk duhmi sisehla, thusuh duh pahnih khat nan neih le minit 5 hrawng caan kan pe pei cu. Nan nei maw?